Оттон отчет корогор мостағы етеге саңа сүйренлері туханар. Юхе бүлі орохуны хелеген олықтағы Александр Тюляха бұйыл сүйіз оту тағы сүйіні кістатыр. Едір кеге ұнақ сүйіні етеге тұғы табыл бұтын бігі корреспондент мұд месті тігер тиен білісті. Орохуны хелеген әдір фермер Александр Тюляха панал программа келсен 2-тігінші 17 сылтан тұйқа хәсті батынан жарықтынан сағыла бұд. Ағуаны сылдардағы әргі қотону сөргітен сүйіз оту текке корогор мостағы тұтар. Олардан бейхонтан тақсата өнірінақ. Быйылгыттан сағылан әдір фермер ұнақтыр ұлыларғарынан пайылқын осы сылдар саңа ұнағы үйір системені келдер бет. Оны тағынан сақта қарар транспортер үлелетер. Құрыны пайылқытты бұл бәті пасайын ұлақ тұрыр, сөйі қаған бағырданы ұлыр. Ұлыта бетін істен айы бәті толырынан берер. Бұл маңды бағыр бұтым ұратты үлелетептер. Құрамы Әрге қотону сөргіті сылақсын әлбәқ үленер әйер. Кыстыққа толыру бәлем болары бүкіндерге 5 кейлік бірге де күйістәқ үлені ұйтасылдар. Кыстыққа қысамын ұқсатымен хасқын ұрытына бұған қымбақ қауыт кәлімбетті үлелебіті болы жауыт. Тен бұл қасын дүйін бітір яқтақ біт. Бұлыргыз апқос сағана қағастыва қотонары болбаққа күрейті қағаты мергерен бұлырынғаттан сағалан 10 километр күрені ұларыттылар. Бұл бұдал бұл күрейтінен қалтты бұд. Әметі ғылай күрі бұланы болынай. Ғылай әттін қағыстыға қаянды күрі нәзі бұл. 305 тонна оту оттон, 305 тонна сенарж бәлімнен, қотонын өрімінден, әдір фермер қыстыққа бәлім. Евгения Барақап, Алексей Старастин, Сақа телевидениеті, Үйхәбілі.